Wasa mabatulog tangyak ko ma hamisal na pinopar ni na purmi. YouTube. Piga sirukas tumabur di bonana. Dak piga siulipi saw sinyakan irohana. Kula pada mudo nalao. Amang baru. Opu Buturaja. Lasmarwani todim. Iulau Cadarion. Pangido masalam tusadana. Pinopar menaturo mariburon. Horas mabihita pinopar ni Uputa Buturaja na arong dibuat portilyon ditikyon na patupotama sada acara ima dinalaho paujakon manang na peletakan batu pertama ni Uputa Buturaja Uputa Raja Sodang dohot runggu malela marga pakpahan di Duban Samosir litong ni huta marhitisian pidion neng perlu botota tarabon ni Uputa sian siraja Batak satu marga pakpahan ima pada tikyon naneng patu potama sada ujahan manang na pelitakan batu pertama di nalama bain tugu persadaan ipoparan ni Upuktai asa adoksi ingotota tu akka generasi naneng ro alani tabereng ma video songo dia do acara peletakan batu pertama nah di patupan ni pinopar ni Uputa Buturaja di Lubas Samosir litong ni huta alan iya mang do tamu inang mau tupe video manang na acara manang na tertib acara na terpatu pahami songon partisipasi nami sian poparan Uputa Buturaja na arung diduduk permahanan sutung makurangi di rohamuna amang inang naburu apalagi sudah kita teh pinopar ni Uputa Buturaja mau lutuk songon ope na bui pasatami song subangan nami manang na mengubati si hol ni rohamuna di akka lungun ni roha di akka na martini duhun sok song ni di akka na marupung di namar na tua pasatami ma videoon saya pikir dulu tulah bodoh sah atau besar depan lokasi tes 1 2 tes Bagian tal so tinggal nang bari dia bisa tahan. Oh, di sini dulu. Aduh, pita apa tuh? Oh. itu sama ini nama panitia dalam itu budaya ini apa sakit sama dia pada sebuah misalnya sama dia nama panitia dalam itu budaya maunya apa? Kita selalu prosesi ni ulama paujakon batu mojaha pembangunan tugu Opu Buturaja Opu Raja Sodang Pakpahan Opu Rungku Manelang nau disima saluna parjolong upasahat tamima tuhamuna parhaladuni kudiata mamukai batu mojaha
Pandu but. Batui. Ahmad Santi ma pasahaton tu par huria. Beng wakili panitia. Tuamu aku pangulan di Hurianami. Marahitehon. Beta kabatu pertama. Pasatay ma tuamu pangulan di Hurianami. Masuk Ahmad. Parhala dinamik. Kami mau di bagasan warni ama anak do ton di parbadia. Asa ujak mau di hudulan na gumusma di hatsangan singa. Tolong do. Lai. Ini aku. Tes. Nah, Ahmad Santi. Dah. Manguduti. Pinasaha ma tu pinopan ni oputa siakangan opu perjuju. Pasahat pa batu naman. Gakon mon asa ho dia sikasing na ho di hudulan na asa di pasu-pasu pinopar ni putah ita tua tujuan nyari doh pasu-pasu ni tuata. Bai ma aman asa gomos dia sikasing na. Marpinangi mahuali jakuba. Asakot batu napir. Anang ujahur nami di bagasa sadario. Martinangi mahuali akas mangun jok nami. Asabu tulus pulau kami pulau. Masuk rumah yo. Ya. Taudu diulang ta. Tu pinopar ni oputa si nomor 2. Si nomor 2, opu pargopu. Itu disakutan pengarim. Pinasahama, tua mantiba, amat tua jiba, amat Joshua. Lek kamu jual putih air situ itu lek kamu. Air situ itu lek malas dorohani dang nama huwe. Pain mau Malas dorohani dang nama huwe. asa ho dia sikasing na ho di gulang-gulang na dalam ni mangido pasu-pasu ita tua mat dari bala do sahala ni putta itu raja. Sai utangi hotuata ma tutu pangiduata pojak ke mabatuon sayang dia ma basu-basu tuata sa sudi akan tapar sita moliare ma Kau maju tu jauh terus main dia main ITO. Bagaimana tak? Tahu duti, siapa pinopar ni? Opu mana rita? cari kamu Kapan caca? Pasahat paman, pasapa betul tapi homo dulu kesatangian. Asa mencalon pas-pas sudah saruna sinamat tadi betado sudah perni oputta puturaja. Mulai hati mari itu hatta. Saya di pasu-pasu hatta mahida salhuna. Peparan yo puta oputuraja. Asa hok di haskacinga, hok di batu-batu non, batuon ujahanon. Ima siron naim butima. Amin. Pinasaha ma musia itu pinopar dia puta opu mga baba. Jolo masuk mau akak. Jolo turun mau akak. Turun. Kalapan. Turun dong tuh, turun. Bebas dulu. Ya. Jadi Bam. kalau mencoba turun pasahan ma baik ma beton batu jahat kita mangin asal siap nomor dia putar puturaja asal di pasu-pasu di batahi ta doh akasahalan di putar puturaja baik ma dengan bapak nama Di Cinamu ni dapung Buturaja dohot anak na dua. Tolu.
dohot kainakta sering pada di zon nungahen nama miakun batu ojahan hami puparamu anggiat ma ojak nauli nadenggan pasu-pasu si basahaton ni tuhata dimulai siena ni ojakon satu na selesai di bagasan dos nitahi masude peparana asanggiat sauton nata udah sadarion jadi dihamupe aka amanami akaina name iko sadado rohata kita peparan yo puta buturaja baik nadi paserakan baik nadi bona pasubito jadi mau lihat manido itu hatai ala di bagasan kami pasok kita luhutna mau lihat kan Lain mak, aku mak akan dulu. Oh, rumah sapi. Rumah. Tahu itu pinasaha mah tu pinopar ni dong opo jeba. Baik mama udah.